Aer ijijjab, aer juon in iien elōñ iaad ej kab naaj ṃaanje in ad witness e. Ak ej juon ṃōttan ṃanit kein ad, rej aolep meḷeḷe kake. Im ilo kar leḷọk bōk eo aṃ kab kile im kautiej irooj ro ilo lọjien ro emān ilo Rairiki, ṃae ilo ad leḷọk lọjien eo an Irooj Pio Jeimata, barāinwōt eo an Lionel Karua, im ko ruo, lọjien ko an Irooj Roya Itobar. Ālikin ear wōr juon special guest, juon āne irooj ro, jej ṇa etaer iso ñan jen jerbal tok ri-riate, barāinwōt āinwōt irooj ro iaad ilo Ṃajeḷ. Ekoba irooj im lerooj im jej peḷaakin Ṃajeḷ in rainin ilo an ṃōn jar in an Anij Jisōs Kraist. Jej juon men in utiej. royal entrance eo ad. Please have a seat. Iọkwe kōj aolep, kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelep in rainin. Ṃokta jān an naaj leḷọk ekkar ñan imminene ko ad ñan kōpeḷḷọk iien in kōn jar, kajjitōk ñan juon an en bōk naan kwōjarjar eo ad. Ñan Rumi 841 nōṃba. Aiboojoj ñan Anij in laḷ. Im imaroñ kūr ñan jino an eo, im wōnṃaanḷọk jino an eo. Aolepen eoon. Jouj jar. Let us pray. Anij ḷapḷap Jemem ilañ, eo Jemem eo Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Kaṃṃoolol eok kōn juon iien eo aṃ karōke. Ak juon iien eo an aorōk. Kōn kōmij itok ñan kōṃṃane ekkapit eo kab crowning eo an juon iaan irooj rein aṃ reḷap, ekkar ñan kāālōt aṃ through ṃanit eo aṃ ñan aelōñ kein am, Anij ḷapḷap Jemem ilañ. Ijoke ñan kautiej eok ke kwōj juon Anij ḷapḷap Jemem ilañ, Kiiñ ioon kiiñ raṇ, Irooj ioon irooj raṇ. Juon Anij eo eobrak kōn jouj, eobrak kōn tūriaṃo kake. Juon Anij iọkwe. Kaṃṃoolol eok kōn iien in. Juon iien eo eṃṃan ilo karōk im plan e rej tōprak bwe ralikkar kiiō ilowaan kobatok ilo eklejia in aṃ Anij ilo jukjuk in pād in. Kaṃṃoolol eok kōn karōk kein aṃ. Kōnke kōm kobatok ippān irooj rein aṃ, ri-tōl rein aṃ, eḷaptata kōm kobatok ippaṃ Anij ḷapḷap, juon Anij eo ekajoor bōtata. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk kiiō im kōṃṃane program in ekkapit in kab crowning in ñan irooj in aṃ, kōm kūr ñan eok bwe kwōn kobatok pād ippaṃ jān jinoin ñan jeṃḷọkin iien in. Eḷaptata letok aṃ kajoor, aṃ aenōṃṃan, jeraaṃṃan aṃ ñan kōm kajjojo im ad kobatok iien in. Kaṃṃoolol bwe kobatok ro jān jikin pepa im ḷap ilo aelōñ kein. Her Excellency President, Cabinet eo an, Senators, jouj wōt irooj rein reḷap, lerooj kab baaṃle rein kajjojo, armej rein wōj jān Rālik im Ratak. Ak jouj iien in bar juon alen bwe jen jino ñan jeṃḷọkin, kwōn jouj im kōjeraaṃṃane. Ilo etan Jisōs Kraist, koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool tata. Thank you very much, Reverend Lawson Matabo. Kaṃṃoolol naan in kōpeḷḷọk. Kaṃṃoolol kōn iṃōn jar aiboojoj in jemaroñ kōṃṃane ceremony in ad ñan rikaki Reverend Lawson Matabo im eklejia in. Ilo tōre in kiiō, jenaaj itok ñan ad roñjake naan in karuwainene ko im eṃōj iṃōn jejjet bwe ilo ioon ṃōn in, ioon eklejia in, ilo bajet in, en itok naan eo jān lọjilñin eo an Irooj Bwio Jeṃōta. Ilo etan Irooj ḷapḷap eo, kōn ṃōttan eo jemaroñ kobatok ippān, ij jab Irooj Michael Kaluba eo ear lukkuun ḷap kōṇaan ilo tōl kōm ñan kōṃṃane juon iien eo ejejjet im peḷḷọk ikijjien kakapilōk ko an. Maroñ ke kile Irooj in Jemedwōj ilo kapijuknen in ilo ḷāṃool in, Irooj Mike, bwe en bōk naan in. Koṃṃool MC. Iọkwe koṃ wōj. Ij itok wōt ñan aō kwaar naan in karuwainene ko. Ak naan ro raorōk renaaj itok jān ṃōttan eo an Ikōṇaan kobaik wōj aolep, karuwainene aolep ilo iien in eḷap an kōj aolep ilo Ṃajeḷ in, eḷaptata ilo Rālik. Rālik kein. Irooj ḷapḷap Patrick Lane Zebediah, im Yellow Rose. Ṃōttan eo, ak ṃōñā eo an Kaibōk Tọkinwa, Nazorea Tọ. Irooj ḷapḷap President Degrega, im Pasco, im Ratak eṇ. Ijo naan kein Salvador Iriarte from Pohnpei, State of Micronesia. Her Excellency Doctor Gilbert T. Ayine, im First Gentleman Thomas Pichino Junior. Honorable Speaker Kenneth Kedi, im kōrā eo. Honorable member ro an cabinet eo, im kōrā eo. Honorable member of the Nupsala, im kōrā eo. Honorable Chief Justice Carl P. Ingram, im ri-jerbal ro raan jikin eo. Excellency Karen Stewart, United States Ambassador to the Republic of Nauru, Excellency Daniel W. Tang, Republic of China, Taiwan, Ambassador to the RMI. USACA Commander Colonel Michael Larson and member of the USACA Command. Lieutenant Colonel Commander, Lieutenant Commander Matt O. Benjamin, representative from the Government of Australia. Mayor, Acting Mayor an aelōñ in, Councillor Freddy Mawilin, im barāinwōt kobaiktok mayor ro me rej rainin, mayor an Ronlak, mayor an Wotto, mayor an Naṃdikatto, mayor an Naṃlatto, mayor an Lep Island, mayor an Aelōñḷapḷapatto, mayor an Jepak Island, im āliktata Ujaeatto. Ak eḷaññe mayor ro rej rainin, bar ñan koṃṃool mayor ro an aelōñ in. Department head and secretary ro an agency ro. Aḷap im kajoor ro jān lọjilñin ko kajjojo. Ñan koṃṃool ro raar itok ilo iien in, eḷap aō jeraaṃṃan ñan kwe, Irooj Kōtak. Im Anij en jeraaṃṃan eok. Kaṃṃoolol eḷap ñan ḷọjilñin jilu an Rālik, im tōre in raar letok ñan aō karuwainene im kōmālij aelōñ in Kuwajleen Atoll ilo Ṃakūtkūt, ekkar ñan aō meḷeḷe ilo ejjeḷọk kalliṃur. Kwōlukkuun kalliṃur ḷaḷ in awilik. Awilik, awilik. Āne awilik eo in. Kwōlukkuun kalliṃur ḷaḷ in awilik. Awilik, awilik. Āne awilik eo in. Koṃṃool. Im Anij en jeraaṃṃan eok. Āne awilik eo in, eo ej aolep meḷeḷe ta in. Eṃōj an peḷḷọk, eṃōj an eṃṃan. Kiiō, ṃokta jān aer leḷọk ñan Shining Star Choir, ikōṇaan bar juon alen kobaiktok community eo ioon Kuwajleen an ri-Ṃajeḷ ro. Bwe aolepen wiik ko jilu rej jeṃḷọk, eḷap ṇe aolep jipañ kein aer, joḷọk jerbal ko aer jipañ kein, ebar kar tōprak aolepen Ikōṇaan bwe jouj im kobaik eok ilo ḷōmṇak ko ad. Jete aer maroñ pād ijin. Ak ekanooj in ḷap aer kōṇaan jipañ kōj. Im eḷaptata, Honorable Morrison, ej jipañ kōj ñan lukkuun kōṃṃan kōn juon iien eo aikuj. Ekar lōñ wāween ko reḷḷap raar ilo ṃakūtkūt ko ilo wiik ko jilu juon ilo ḷōmṇak. Enaaj baj wiik in. Ak kōn tōl im ḷōmṇak eo an Colonel Larson and your crew on Pudge, we'd like to say thank you very much for extending and accommodating us as we try. As you know, these 3 weeks have been very hard for us, and we have tried so much to accommodate a lot of activities. But with your kind command, we have been able to come to this. Hopefully, the last in a long time in terms of kind assistance. So, leḷọk juon kabbokbok ḷọk. And now, let us relax and give this moment to Shining Star. This particular choir is part of this United Church of Christ under the leadership of Reverend Gordon Love. You know, in the other language, they say, "Ain't that beautiful?" Jet ainikien ko rej aiboojoj im eḷḷaaj im eṃṃan. Rej jab kanooj bōd, rej jab kanooj laḷ, ak eḷak itok, eaeṃṃan Jetōb. Bar leḷọk juon kabbokbok ñan Shining Star. Shining Star. Ñan romaak ioon aolep im āinwōt eṃṃan kōḷmānḷọkjeṇ in ad. Ekwe ilo tōre in, jeban eḷḷọk wōt, āinwōt ñe jeban kile im kautiej ḷōjān eo an Ḷoeak im Litōkwa. Im naan eo enaaj itok jān ippān Irooj Christopher Jorebon Ḷoeak. We'll now recognize Irooj Christopher Jorebon Ḷoeak to bring the main address on behalf of Ḷōjān of Irooj Ḷoeak im Litōkwa. Tariba. Koṃṃool, Regional. Regional ear kar kate ilo committee eo. Ear ejaake men in ad ippān doon, ej kaṃṃoolol ñan e kab Chairman Antonio. Im aolepen ro iṃaan committee in ar kōṃṃan ṃōk rainin im āinwōt ad rainin. Aiboojoj im eṃṃan. Kōṇaan barāinwōt ṃokta jān aō kwaḷọk jabdewōt ṇae, eḷak aō kile im kautiej Anij eo ej iṃaan men otemjej. Kobaḷọk ilo naan in jar ko an rikaki eo ad, eḷak barāinwōt kautiej e, Reverend Wilson Ṃōtauto. Im barāinwōt kile aolep irooj rein ad, kaṃṃoolol irooj rein jān aelōñ ko irear. Im men an kar Irooj Michael kwaḷọk ekaer. Jān aer kar maroñ joḷọk iien jān jerbal ko aer ippān armej ro aer im itok ñan iien aer ilo aelōñ in. Im barāinwōt kōṇaan kile irooj in ear itok jān Pohnpei. I would like to thank you very much, Iso Nankini Iriake, for having come all the way from Pohnpei, representing the Nanmara Kings and other non-kings, and you've been instrumental in the Micronesian effort to restore our traditional culture. Thank you very much. Kōṇaan barāinwōt kobaḷọk ilo naan in kautiej ko ñan President eo ad, Speaker eo kab Chief Justice eo, aolep ro iṃaan Nitijeḷā kab Court and Cabinet eo, kab jerbal rein an kien me raar itok ñan iien in. Koṃ kanooj in eṃṃool bwe ebarāinwōt bwijḷọk jerbal ko an kien rainin, āinwōt an ej jeban ko ijin. Im kaṃṃoolol aolepen mayor rein ad jān aelōñ ko kajjojo, im rikaki ro ad jān eklejia kein ad, tōtōr ro ad. Kōṇaan barāinwōt kobaḷọk ippān Regional ilo an kaṃṃoolol Colonel White, im aolep ro ṃōtta, Colonel Clarkson, im aolep ro ṃōtta ilo Kwajalein, kōn aer kar kōṃṃan bwe en maroñ wōr ruuṃ ñan ro ṃaanḷọk jān Mājro ñan iien in. I'd like to associate myself with the words of appreciation as expressed by Regional for all the accommodation that he provided for all the visitors. Without that, I don't think this would have been possible. So thank you very much. Kōṇaan kautiej member in diplomatic corps ro ad. Im āliktata, ikōṇaan leḷọk juon kaṃṃoolol eḷap jān lọjilñin kein ruo an Loeak kab Itōba ñan lọjilñin ko ruo. Kōṇaan kwaḷọk ad kile lọjilñin an Jeṃōta, im mekarta ñe irooj ḷapḷap Imōta ej pād wōt. Ak jeḷā ke an ḷōmṇak eban pād ilo rainin. Jeḷā ke ewōr būruon bwe aolep wāween kein rej bōk jikier ilo wōnṃaanḷọk in an jibwin im pād ilo Ebeye. Im eḷaptata ikōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan Irooj Mike eo, āinwōt an Regional ba ke eḷap ijo kuṇaan ñan an jipañ ilo ijaake 35 awa rein raar jerbal ilo etan aolep rein wōj ñan organize iien in. Kōṇaan barāinwōt leḷọk kaṃṃoolol eḷap ñan lọjilñin an Lailen, ej ijo kuṇaan, barāinwōt eḷap Ilo aer kar bar kobatok āinwōt lọjilñin juon an Jemes ippān aḷap ro aer, armej ro ruo ñan kōṃṃane ijoko kuṇaer ñan rainin. Bōlen naan ko ij naaj ba kiiō rejeḷā ñan kōmeḷeḷeiki joñan utiej in an baaṃle kein an Irooj Ḷapḷap Kotak kōn aiboojoj in iien in, ilo ami kar maroñ kobatok ñan bōktok aiboojoj in, barāinwōt ilo ami kar bōk kuṇaami ilo jabdewōt kain wāween. Kōn leḷọk kaṃṃoolol ñan aḷap ro ad kōn ijoko kuṇaer reḷḷap ilo aer jutak ijin irooj rein ñan kōṃṃan bwe iien in en tōprak. Jen ba ke ej juon iien eo ejeja ilo an waḷọk ilo aelōñ kein ad. Ak ij kile ke ej juon iien eo me aorōk ilo ṃanit in ad im ilo jeḷā alen kein ad. Ilo aolepen kōjeraaṃṃan ko im kapit ko an irooj ro ipeḷaakin laḷ in, rej bōk jān tōmak ko aer ilo kabuñ, jān etto im ejiṃwe bwe juon ri-kaki rainin enaaj letok jeraaṃṃan eo Irooj Ḷapḷap Kotak enaaj aikuji ñan an tōl im kōṃṃan ijoko kuṇaan ilo ṃanit in ad ilo Mọjen kein ruo ilo an kobatok ippān irooj ro ad ilo Ṃajeḷ in aolep jān Rālik im Ratak Jiṃor. Ilo iiō ko ḷọk, ekar wōr juon ḷōmṇak eo ekajoor ippān ri tōl ro an Pacific in ñan aer bar kōḷọk kōj, ñan aer bar kọrọtok im kōjerbal ṃanit ko ad. Āinwōt raar kile ke ewōr ijo allōñ reḷap ilo ad kar kōṃṃani ilo iiō ko iṃaanḷọk im bōktok ṃōjṇọ ko ñan kōj im ñan jukjuk im pād ko ad. Ikōṇaan ba ḷọk ke ilo aelōñ kein ad, ṇe kar ta me elōñ iien ko reppen ilo iien tata eo an laḷ in kein karuo, kar juon iien apañ im pen kōn armej in Ṃajeḷ ilo iien ñūta ko im ilo iien naru ko. Ak jej maroñ wōt mour tok ñan rainin ilo ad kar pād im lale doon ilo ṃanit in ad. Im ṇe kar ta me elōñ wāween ko rej itok rainin, āinwōt an eoon ko ilo preamble an jemān eo ear ba ke ereaer tok in mour im jeḷā im men ko jet jān likin laḷ in im ke ej itok. Ijoke ṃanit eo ad im kōj āinwōt juon armej im āinwōt juon laḷ, jaar iuṃ mālejjoñ in iien im rainin jej pād wōt kiiō ilo ad lale doon iuṃwin ṃanit in ad. Bōlen jej reilikḷọk ñan laḷ kaṇe ijin im ba, etke ewōr iien kōrā rej kapit? Jej lale ilo Baibōḷ ke kiiñ ro an Israel raar kapit er. Im ri-jerbal ro ak ri-jilōk ro an Anij, er raar kapit er. Im meḷọkḷọk bwe jet iien ke aelōñ kein ear bar wōr juon iien kar kairoojoj im kailoojoj. Ak kapit eo eḷap im ear waḷọk. Im kapit in kairoojoj in kōnnaan kake ej joñan ilo bwebwenato eo ebuñbuñ aelōñ kein. Ej kairoojoj eo an jabdewōt. Im ilo ad kōṃṃane men ej juon men ekāāl in. Jaar bar lo ilo iiō ko kiiō, ejjab iiō ko ḷọk, iiō ko ḷọk ṃaan. Ak ej juon men eo eja, ej juon in iien kiiō. Ebar bōktok bwijin ñan ippān doon ñan ad kakeememej doon im barāinwōt kōnono ñan doon kōn ta aorōk in ṃanit in ad. Im iar kōnono ke wāween ko jān laḷ in remoottok kiiō. Im eban bōjrak aer itok. Eḷaññe jej ḷōmṇak bwe enaaj bōjrak aer itok, ekwe, ebōd. Kōnke ilo an men kein itok, im ilo an laḷ in rọọl jān iien ñan iien, ej bar oktak ko. Im wāween ko rekāāl ñan kōṃanṃanḷọk jebkūmnour im wāween kein. Ak jeban bōbraiki, āinwōt ad ban bōbraiki juon river eo ej Bōk dān jān unin Nenbok kōn juon limo. Ijoke jab kile ke elōñ laḷ ko rainin im aer jako jān aer anemkwōj im āinwōt jet armej ro me jokwe jān Anij ilo jokwe jikier ilo aer kar jerṃaane ṃanit ko aer. Kōn men in, bōlen naan eo rettata im kanooj kwaḷọk ñan kōj ilo etan irooj rein aolep, im rettata ilo etan irooj in an rainin, ke jen kōjparok ṃanit in ad bwe en men in enaaj lale ṃaanḷọk im lale ṃaantak. Bwe jab ilo jeikḷọk jān iṃaat in bwe im eḷap mour eo. Tōpej ṃanit in, kōjparok e. Kūki im dāpiji im kōmājoñjoñi. Koṃṃool tata Jole Boon. In summary, we are here today, a very rare occasion, but as part of our culture, the famous story of Jemḷọk, anointing of the Irooj Jemḷọk started in Armenian Marshallese culture. And so, to ensure that we understand our identity and keep our cultural practices, these Mḷọkjeṇ have decided to bring this to light so that our young ones and our friends from afar may understand our traditions. Many of us are 40 years old, may have not seen one coronation. That's the closest word we can use. We are no emperors, neither big kings, but we are Irooj from Marshall Islands. The word we use, kairoojoj, as well as kairoojoj, implies the anointing and the empowering and the kapelpel. We use pelpel, hence the word ri-pālle. Kapelpel. Responsibilities. I had a very exciting moment to speak with one of our big Irooj from Marshall Islands. And the word buñ, you will see it being worn by Alapts, most especially the Irooj. Sign of responsibilities. Buñ, a big word. When you see an Alap wears it, it means all the responsibilities have been endowed onto that Alap. You have seen the 12 Alapts that represented many of the islands. Hence, a resemblance of that buñ on their shoulders, bearing the weight of responsibilities and traditions in the Marshall Islands. Koṃṃool tata Irooj ro kōn naan in Baibōḷ. Jen kiiō itok ñan program eo an iien in. Enaaj wōr jilu ṃōñā ko, ṃōñā ko. Juon rikaki enaaj bōk jān jilim etan, jar im ajeḷọk wōil eo, im kapiti bulej eo an Irooj Bōta. Kein karuo, enaaj jar crown in, āinwōt ami lo ilo program eo. Kar juon rendition of Jemḷọk's anointing, iaan eo an. Ak aet, juon iaan rikaki ro ej kōṃṃan kōjeañ im ba, enaaj jar ḷọk ṃanit kein ad, ekwe jen kar ḷọk wāween iaan eo, iaan eo ṃanit kein ad āinwōt ad kōtḷọk. Im jej pād. Ṃōñā eo āliktata, enaaj itok lerooj eo jinen ṃanit kein im kapelpel Irooj Bōta, āliktata, rikaki in jar crown in. Jilu ṃōñā. We now leave it in the hands of God, im representative eo an rikaki Rosen Ṃōtalu, im kwōmaroñ bōk jān jilim etan. Inaaj bōd itok lerooj e, ñe ej jejjet tōre eo bwe en kapelpel irooj in ad, im jeḷā jewōj in ālikin an pād crown in ad, im ālikin aet ilo ṃanit kein ad im ej kobaik Anij ilo jān. Ālikin an kapit jān ad. Im ṃaḷo, im ṃaḷo. Rikaki Rosen Ṃōtalu, koṃṃool. Ṃool, MC Regional. Bar juon alen kaṃṃoolol Anij im kautiej koṃ otemjeḷọk. Ij kobaḷọk ippān kōṇaan ṃaan, ij kobaḷọk ippān im kautiej ṃanit eo, kien eo, kab eklejia eo, ak naan eo. Bar juon alen ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ke imaroñ bōk jikin ñan kōṃṃane jerbal aorōk in me jej bōk ad bar kōṃṃane ñan Baibōḷ bok ilo wāween an Devid, kapit eo nejin Solomon, bwe en pinej jerbal, bwe en juon kiiñ in aelōñ in Israel. Bar juon alen kaṃṃoolol ke imaroñ bōk jikin rikaki ro reḷap an jar im raelep ñan kōṃṃan iien in eḷap an aorōk. Bwe iien in ej juon iien eo ej kaṃṃoolol ñan kōj. Ej jabdewōt ro Anij ej kapit er. Ak ejjeḷọk aō kajjitōk kake. Ej jet ro rejeraaṃṃan, kab jet ro rej pād ilo title kab āt ro me Anij kapit er kake. Āinwōt in jej itok kiiō ilo aelōñ in rainin. Jouj im jar ṃokta. Anij ḷapḷap Jemem ilañ, Jemem am Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Iien eo eḷap an aorōk in kiiō im wōnṃaanḷọk. Ke kōmwōj ar itok jān ijoko rettoḷọk, ijoko jabdewōt innām lowaan aelōñ in. Bwe kōm itōn kaṃṃoolole iien in aṃ ñan in karijeraṃ. Ñan an wōnṃaanḷọk im bōk juon title ekkar ñan ṃanit eo kwaar kōjolōte kōm armej in aelōñ kein aṃ. Kōn men in Anij kaṃṃoolol eok kōn maroñ in kab kōn kajoor in ṃōn letok kiiō. Eo ej bōk jikiṃ ñan wōnṃaanḷọk kōṃṃane kapit in Irooj Kotak Royal, bwe en wōnṃaanḷọk kōn title ko reḷapḷọk. Eo ej mọjen ko ruo im naaj bōk eddoier ilo aelōñ kein aṃ. Ejeraaṃṃan iien in kiiō, Anij ḷapḷap Jemem ilañ. Kobatok wōnṃaanḷọk kapit wūnin an Irooj in aṃ ekkar ñan karōk kein kwaar karōk kiiō. Bwe kōmwōj ar itok ñan witness e im kaṃṃoolol eok jọteen in ilo eklejia in. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Ij kūrjaan crown eo im inaaj bar jar. Bar juon alen kaṃṃoolol kōn an dedeḷọk aṃ kapit Irooj ḷapḷap in aṃ. Im naaj bōk eddoin mọjen ko ruo jān kiiō wōnṃaanḷọk kōrā an kōrā. Crown eo in ke bwe jen pād ioon wūnin in an bar juon alen. Ej jān kwe Anij. Ilo aṃ kapilkile kaalikkar ke juon Irooj ḷapḷap ekkar ñan kāālōt kab kōṇaan ko Anij ḷapḷap Jemem ilañ. Ejeraaṃṃan crown in bar juon alen. Ejeraaṃṃan Irooj in. Anij pālpel kake jān kiiō tokālik im ñan indeeo. Ilo etan Jisōs bar juon alen koṃṃool. Amen. And now you saw, you witnessed representation of our land. A man inherits through the matrilineal system. And so it was fitting that the only matriarch for the family should lay the responsibility on top of our new Irooj Ḷapḷap for the royal. You will notice I had referred to him earlier as just Irooj, but now I present to you on behalf of Neighbor Dinner Irooj Ḷapḷap Kotak Loeak. Let's give him a big round of applause. Im bōktok naan in kaṃṃoolol. And so, ladies and gentlemen, Kotak will speak in our language, but the translation of Kotak's speech will be presented to each and every one of you. Irooj Ḷapḷap Kotak Loeak. Ṃool, MC, President White, kōn aṃ letok jikin aō in ñan aō bōk kuṇaō ilo iien in ñan aorōk ñan kōjwōj ilo peḷaakin aelōñ in ad. Eḷaptata ñan kōj ijin. Iar kobatok ñan ijin jet ilo tūrtūr in Ṃajeḷ. Raelep in raelep. Ṃoktata ikōṇaan leḷọk aō naan in ewōr im kaṃṃoolol ñan jabdewōt kōn jouj im oṇaake an mour im ioon Republic in ad. Barāinwōt ikōṇaan leḷọk aō naan in kile im kautiej ñan aolep ro rej kautiej eok ilo iien in. Juon kile ej āinwōt ñan irooj ro Imota Jabro Katuba kab irooj im lerooj ro kajjojo aer aelōñ in Kuwajleen. Ibar kōṇaan kile irooj ro Rein P. Jededea im Lejla Yaro Rose Jededea. Kile irooj ro Bwilem Jededea im Lejla Kasko Jededea. Kile mālōtlōt ko eṃōj ilo raelep in im aolep ro mour. Juon kile eo ej āinwōt ñan aolep irooj im lerooj ro raar kobatok ilo iien in. Irooj im lerooj ro jet ipeḷaakin aelōñ kein im ro rekar kiiō ko jet itulikin aelōñ kein. Kab irooj im lerooj ro ṃōtta ilo Council an Irooj, ekoba, wōṇāān ro jān aelōñ in Likiep. Bar juon special kile ñan ijo naan in September, Irati, jān aelōñ in Pamet, Federated State of Micronesia. Kile Her Excellency President Doctor Hilda C. Heine, kab First Gentleman Mister Tommy Kitchener Junior. Kile member ro an cabinet im ro karijer. Honorable Speaker, Misis Kane. Nitijeḷā Senator ro im ro karijer. Chief Justice Colleen Crow, jān ra eo an jikin ekajet. Rikaki Wilson, rikaki ro, rikaki rein aolep ilo iien kōjeraaṃṃan in. Ekoba aolep rikaki ro otemjej jān eklejia ko kajjojo ipeḷaakin aelōñ kein. Ri-utiej ro ṃōttan jān ro laḷ ko ilikin āinwōt Ambassador an Amerika, Ambassador an Japan, kab Ambassador an ROC Taiwan. Mayor an aelōñ in Kuwajleen im council eo an, Larson, im kab Lieutenant Commander Matt jān Australia Navy. Ḷak jet ijin kien kab ṃweiie eo an private sector. Lukkuun an kōrā, jodikdik, im lukkuun ko jet. Aolep armej in Ṃajeḷ, im koṃwin kajjojo, koṃwin jab kobatok ilo iien in eṃṃan im āinwōt. Bar juon alen, ij kaṃṃoolol Anij Jemem ilañ kōn plan im karōk kein an bwe jen maroñ in koba ippān doon ilo iien in im jar ippān doon im kajjitōk kōjeraaṃṃan eo an ñan ña im baaṃle eo aō ilo aō jino kabbweer juon eddo eo ekanooj in aorōk ioon aer. Eddo in inaaj kate eok kake joñan wōt aō maroñ eḷaptata ñan aō pojak in jerbal ippān eoon kajjojo ñan lolorjake ijo ko kuṇaō ñan leḷọk jukkuun mour im eḷaptata ṃanit eo aō ilo aelōñ jidik kein aō. Ilo aō bōk eddo in ioon aera, ij kajjitōk kakkije ko ami kajjojo ñan ad lolorjake elōñ men in jerbal ko ad ippān doon im rekanooj in aorōk ilo aō watōk. Ij barāinwōt erreiṃaanḷọk in jerbal ippān kien eo aō in lolorjake men in wōnṃaanḷọk ko ñan jukjuk im pād ko ad kajjojo, eḷaptata rejañ bwe jen juraake wōt ṃanit in ad im Anij ear kōjeraaṃṃan kōj kake. Im ilo an wa in waad jerak iaḷ, ij bar āliji bwe jen jibwe jerbal ippān doon im ña mejaḷ men in ṃanit ko rejañ jān inne ko rainin, barāinwōt ko ilju im jeḷā. Im jen jar im kajjitōk ippān Anij Jemem bwe en tōl kōj ilo ad jerbal ippān doon ilo iien in im eñin. Ewōr bukwi bukwi iiō in ad kar pād iuṃwin eḷḷāḷọk in elōñ kain ṃanit, kain, kien, kabuñ, eḷaptata wāween mour ko jaar ḷoori tok im raar eḷḷāḷọk ilo aelōñ jidik kein ad. Ak rainin, kajin im ṃanit in ad rej jutak pen wōt kōnke kōjeañ ej armej in ṃanit. Im ekoba bwe jemān eo an kien eo ad eṃōj an inwōj im ḷak āinwōt, ḷeo inwōj ippān doon ñan kọkoṇ im ḷōñaj jukkuun mour eo ad rainin im ñan ajri ro nejid ilju im jeḷā. Bar juon alen, ij kaṃṃoolol koṃ aolep kōn ijoko kuṇaami reḷḷap ilo kōpooj rainin aorōk ñan kōj aolep. Im kalliṃur in kate ilo joñan wōt aō maroñ. Ij kalliṃur in kate ilo joñan wōt aō maroñ ñan jerbal ippān eoon ilo aṃ tōre in ṃaanḷọk ñan bōktok kobban ilju im jekḷaj eo ejeraaṃṃan, eaenōṃṃan, im kōj, ñan kōj aolep. Jān ña im baaṃle eo aṃ ro, im irooj im lerooj ro ilo Ṃajeḷ ko, kōmij lewōj am joñan naan in iọkiọkwe im kaṃṃoolol eḷap im ba jeraaṃṃan ñan kōj aolep ilo iien in. Bar juon alen, koṃij kanooj in eṃṃool. Ekabūroṃōj iien in ippa. Ear ṇa kajjioñ kake joñan wōt aō maroñ. Jouj aolep meḷeḷe, eṃōj jidik iien ṃakūtkūt in kōn delay in flight im wāween ko jet. Kiiō jenaaj kōṃṃane jet aolep Stephen kōn an jab iien kōjjeḷā ijin. Im ilo jet kōjjeḷā ko ṃokta jān an rūkaki in kōjeṃḷọk iien in im ad wōj ṇa ṃōj im jab eo kotak. Eo ḷọk kotak ḷọk ia. Jeṃḷọkin program in, kōj wōj aolep ilo general public, kōj wōj enaaj itok ñan bwijin aolep kobje. Ñan special guest rein an irooj rein, bwe ilo irooj eo ej ṇe, kōj wōj enaaj bar ḷọk rej laajrak ilo deḷọñ bwe en kaḷan. Ñan irooj ḷọk kotak enaaj irooj iṃaan, tōprak iien ñan ad aolep. Im jemaroñ kajjitōk ippān ri-tōl ro bwe ren wōnṃaanḷọk im jab iọkwe ilo etan wōt jiṃor. Ñe jenaaj aolep lead pein enaaj bōkḷọk iien, im jet iaan jenaaj koba ippān iien im kōjeraaṃṃan im iọkwe. The dinner function this evening, as we had said, will be at the stage. I'm sure you have seen some construction going on. Actually, it's all quiet time. So that's where we'll have our seating for our invited and designated guests. Many of us will take our food in the dining hall. And there are so many dances here tonight, activities. In fact, the renowned jebwa will be displayed and performed this evening. So we want to make sure, given ferries to Kwajalein, flights to Majuro, and so on and so forth, some of us will have to do our congratulations on the side as you sit near the Irooj. Otherwise, as we do the last exit, Irooj first and the rest of us after, we can shake hands. We can reserve the kissing and hugging to a later time. Koṃṃool tata. Ṃool im jenaaj itok kiiō ñan ad itok ñan jerọwiwi iien in. Iọkwe jerọwiwi program ṇe, emaroñ bwe ej bwe jen al kōn jilu im jilu. Juon wōt ioon Anij iọkwe ñan ad kaṃṃoolol Anij eḷaptata kōn kōttan kab leḷọk crown eo ñan Irooj ḷọk Kotak Loeak eo ej bōk jikin eo me ear bōk title in jet iiō kab raan ko rej jeṃḷọk, late Irooj ḷọk Anjua Loeak. Anij iọkwe, juon wōt ioon ñan ad kaṃṃoolol Anij kōn program in bwe en jab deḷọñ tōprak. Jouj jar kiiō. Let us pray. Kōmij badikdik ṃaan mejaṃ kiiō im kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kalimjeke im kōjeraaṃṃan ein karijeraṃ, Irooj ḷapḷap Kotak Loeak. Āinwōt aṃ pād iṃaan mejaṃ kiiō im eṃōj aṃ kapelpele kōn crown in kapiti bwe en kiiñ im irooj ioon armej rein aṃ. Kwōn leḷọk ñan en mālōtlōt bwe en jeḷā kōn ankilaan im kajoor bwe en kōṃṃan men otemjej ilo jiṃwe im ṃool ekkar ñan ankilaan. Kobrak e kōn iọkwe in ṃool im wānōk im kwōn tōl e im kakajoor e ilo aolepen ḷōmṇak im pepe eo, pepe ko enaaj kōṃṃani bwe iọkwe, jiṃwe, aenōṃṃan, jeḷā ṇae, bōrokuk ren maroñ tōtōnpen jab ibwiljin ro wōt doon ak barāinwōt ro otemjej ilo aelōñ in Ṃajeḷ. Im jān kiiō, Irooj en kōjeraaṃṃan eok, Irooj en kōjparok eok. Turin mejān Irooj en jouj ñan eok. Barāinwōt en pād ippaṃ im kakajoor eok im kōjeraaṃṃan eok, family ko aṃ, jān kiiō tokālik im ñan indeeo. Amen. Eṃṃan. Jouj im jijettok. Ñe imaroñ kajjitōk ippān jejeḷā eo me ej kōṇaan kōḷḷā, jenaaj kōṃṃane Irooj Ḷapeba āinwōt an kōjeḷā. As we have entered the building, we will depart in the same manner. Irooj Ḷapḷap first, and then Irooj Ḷapḷap, then the rest.